Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dini rø vdø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan lega 6 tø 61 kèní 69 høq koqcv́n tiqmaq rv̄lshìá mì we. Yakà tá bǿà kvt ang koqcv́nrì mvme tiqmaq nø kà yalòng nø vtv́ngshaq cíng rvzaqe, kagǿí vto jòre ma wae. Ang koqcv́nrì nø kà yalòng dang vbønshì we Yesuí dǿmò rvtnø angmaq svng ngà kà yalòng ngí namaq svng nøt vtøt dèzv́lnøng ma. Vsvng angcè pè nø vzv̀ng ang vl yv̀ng yv́ng svng rvlv́ngv̄m we svng èyv̀ng lóngnøng kvt na kadø èí lung nø ma. Gø̀nshaq zíshú nø gvray pvlàcè íe. Shagúng ngí nø zí mvlúnò. Ngàí namaq svng shø̀nvpmà kàrì nø pvlàcè nvng gø̀nshaq íe. Iwe namaq mèkv́mnøng we tiqmaq èv̀lnønge a lòe. Kadø íe wani mvkv́mrì nø kagǿ gǿ í we nvng ang svng nv̄mv̄mlv́m pè nø kagǿ í we svng nø Yesuí nv̀mlvt kèní sháòe. Ang í rá yalòng rvtnø ngàí namaq svng Vpèí ang svng dí dèzv́rò we mø̀í nìnø ngà yv́ng svng dí lúnò we nø tiqgǿ gø màvl v̄llv́mshaq a lòe. Weyv́ng kèní ang koqcv́n mvme gø rv̄lshìá mì nø ang mèpvng rá màzāná mì. Wervtnø Yesuí we 12 pè svng namaq gø èlonøng ni ma a lòe. Simon Piterí ang svng vtv́nò nø Vkàngpèá, nøngmaq nø kagǿ yv́ng svng v̄lò nì ma. Dvciq lvpat gø̀nshaq kàrì nø nà yv́ng wa v̄le. Nà nø gvray ang shànshér pè èí we svng nøngmaq kv́m gø kv́m bǿshà nø shá gø shá bǿshà a lòe. Dini gvray dvbùshv̀ngkà tá lúnì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.